nigo boiti bwene kiwe ase kenyorora egotoka bugia kumu ebunge ya Bonchari asomongi nabwe myaka 50 mo ne 5 nomo aserieta choice atoka gakwete abamenye korwa sense meyo nigo batebre buna nyagosira nigatoka gakwete na nikabekira seguni asebo igo abanyanyimbo korwa sense meyo baminyoka na bakumuimuki kumuira sinkende ya Kisi Teaching and Referral Hospital ekerobo tuki bwacha kigwe ili komanyekirikire musubati yo gusire bugima bwaye. Early this morning nanya oresi the manager Andrew Garo shamutinga there is something that looks like a umuverigumuntu ore damp dia sabari kulma magena. Then I came and confirmed indeed numuntu chakire muberu chakire kuguza tuanyora abantu b'ikipiki bari batengu mu ngana rusirete ku kenyorora twarangiria abanyene bari bati pa mu confirm nga Joyce. We have talked to the son of Ebirengina igasirete last week tare 6 omuntu gutakongento mungira muyoyogotire otakura atikende okwerigeria nigintu kirekebe kabisa na handi ko gikikeria mundu bwanse okoreta mangana aya nera mubwati bwangu twanangana togeta kuruye tawo ngo tuko twiriro kesundegere ko kikaberaga iwonya ndi life sibekire kuru Bonchari ngima kangongo bayo kwa batole buya twamayango bumwe tukorendete alafu nagaro chema leone ko kya kabina rode ga bagina ba ko tubakora batukutuka igaba kwenda ko fence igaba esengenge pa fence iga undi fence konyorekana wako tegeri watua abagambi baitu baimokere ingoro abantu bose bari bakora ensemo ya sector ya security batemango barigerelinga abantu baitu barendwa asinjira ya bene indelio ebikoro binge bune biga bigotoka kya bwango iga nainde kurwa ensemo eri abo mari bamoino nainde no to arusi nando mongino ndega iga na lero noga tukutigana na robot oru kurwa ase oboit